Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali pemirsa bersama kami channel Surolawe. Yang setelah 2 pekan ini saya nggak hadir di depan pemirsa karena kesibukan di 17 Agustus mengisi kemerdekaan. Kali ini saya Babe Andri hadir kembali di hadapan pemirsa. Tentunya masih tetap bersama narasumber saya, yaitu Mbah Roh, Mbah Suntoro. Nanti yang di sini beliau akan memaparkan dan menjelaskan ada beberapa apa yang di depan saya ini, karena kebetulan menjelang penutupan suro Mbah. Jadi akhir Asuro. Nah, kemarin ada beberapa permintaan dari pemirsa bahwasanya di Asuro ini apakah di Padepokan Surolawe tidak ada penjamasan pusoko atau wesi aji Baro. Nah, kali ini kita akan saksikan buat pemirsa biar pemirsa juga tahu tentang apa-apa yang ada di sini, pusoko yang ada di sini, dan bagaimana cara menjamas pusaka yang benar. Karena tidak semua orang pemirsa bisa menjamas pusoko seperti ini. Tidak semua orang bisa asal menjamas pusaka ini. Jadi nanti di sini mulai awal sampai akhir Mbah Roh akan menyajikan. Di sini ada kain putih atau kain mori, ada kembang telon, kemudian ada bubur, ada pisang, dan ada kelapa muda dari kelapa hijau. Kemudian apa Mbah Roh? Menyancandu. Oh, iya, ada menyancandu di sini, maaf. Oh. Nah, di sini ada beberapa, ada tombak, ada keris, ada mustika, dan itu salah satunya ada juga tempatnya lagi, tempat penjamasan. Nah, ini tempat penjamasan ini pemirsa sudah sekian lama usianya juga, jadi warisan. Masih alami, ya, peninggalan warisan juga, ya. Jadi di sini yang ada di sini pemirsa, pusaka ini memang warisan leluhur daripada sesepuh di Surolawe, Mbah Roh. Kalian ada beberapa memang titipan di sini, ada 2 tombak sama keris yang dari Mbah Suro Inggil, Bayan Mbah Suro Inggil. Jadi sekarang dititipkan karena di sini itu memang setiap tahun ritual penjamasan pusaka ini dilakukan sama Mbah Roh atau Mbah Suntoro. Nah, monggo Mbah Suntoro, saya kira pembukaan dari saya ini biar pemirsa tahu awal-awal bagaimana nantinya, terus kegunaan untuk apa, bagaimana menjamas yang baik, bagaimana mengambil keris dari warongko dan lain-lainnya nanti. Awalnya monggo sekarang kita mau kelapa muda dulu, Mbah Roh. Kelapa. Ini untuk mecah, ya. Untuk ini kita harus mecah kelapa dulu untuk nanti proses penjamasan. Monggo kita ikuti. Alhamdulillah pemirsa, tadi kelapa muda atau degan hijau sudah dibuka sama Mbah Roh. Sekarang Mbah Roh akan melakukan proses penuangan ke dalam tempat penjamasan. Jadi tempat penjamasan tersebut sudah dikasih kembang telon. Dari sini pemirsa bisa saksikan langsung bagaimana langkah-langkah dan proses penjamasan pusaka atau wesi aji dengan benar. Kita memang tradisi daripada Padepokan Surolawe ini untuk penjamasan setiap tahun dari turun-temurun, dari guru besar sampai ke turunan murid yang terakhir ke Mbah Roh ini.
Lalu melakukan ritual atau kegiatan tutup tahun Jawa atau hari akhir di Suro. Mbah Ro seringkali melakukan penjamasan tersebut. Nah, ini langkah awal sudah selesai untuk menuang. Ini dikasih jeruk nipis ya, Nah, jadi setelah di kembang tolan kita kasih degan hijau, kemudian di sini dikasih jeruk nipis. Jeruk nipis nanti kegunaannya buat apa? Iya, nipun nyuceni pusaka niku sanes karate ical. Mboten usah dikosok sanes sing namung kalih jeruk niku mawon. Oh, niku sudah menghilangkan karat ya, nggih. Mungkin naik kalih kuas kalih anu ngoten niku ngrusak pamor. Oh, ternyata ini pemirsa kenapa kok digunakan sama Mbah Suntoro pakai jeruk nipis itu supaya tidak cuman menghilangkan karat ya, Pak. Supaya tidak menghilangkan pamor apabila dipakaikan kuas itu pamor bisa rusak, jadi ke alamnya istilahnya itu masih alamiahnya bisa hilang ya, baru jadi lebih cenderung ke pakai jeruk nipis. Nah setelah menikah terus pundi Gus? Terus diparingi doa riyen kangge penjamasan. Nah nanti habis selesai penuangan daripada klopo hijau pemirsa sama jeruk nipis sama bang telon, baru akan melakukan ritual berdoa untuk proses penjamasan. Walaupun nanti di dalam proses penjamasan nanti pemirsa tentunya pengen tahu dari satu-satu ya Mbah Ro kersane niku menapa, damel kegunaannya apa, kenapa ada bang telon, kenapa ada bubur pisang dan lain-lain. Nanti biar satu persatu dikupas sama Mbah Ro. Monggo Mbah Ro. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i sayyidina wa maulana Muhammadin la haula wala quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahdlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ila hadrati sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidina Ali karamah wajah sultani auliya wa badak bisatu qadir jalan radhiyallahu an al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya nabi wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim an'amta 'alaihim. Assalamualaikum salam bismillah. Wesi pulo sani wesi aji musungging adiwarna wonten wesi lemah waja banyu genyangin jenengan badhe kula jamas slamet ingkang jelemes sampun jamas sampara alat lahir kanthi wilujeng karo kindanipun Gusti Allah. Assalamualaikum salam. Ya. Dan ini carane mengke buka teng pusaka teng warung. Oh, dados buka warung kono niku nggih wonten wonten jopone. Wonten jopone wonten rituale nggih. Ngeten niki sarah saking pustaka. Oh, di depan mustaka. Nggih, putra salah celak-celak mboten. Kira-kira satu jengkal. Nggih pamore nek dibukakan biasane sing wonten pamore kan nggih radi gawat. Oh, nggih. Jadi lah ngeten iki badhe buka nggih enten jawabane. Assalamualaikum salam bismillah. Dadi iki enten jawabane. Salam bismillah. Kluwung gantung pusaka ngemban sukma dupeling saiki eling besok sedyane ingsun kang urip ingkang jamas urip ingkang dijamas awal terus akhir. Amin. Gitu. Nah, memang sing diangkat ngeten iki. Warangkane mawon. Oh, berarti yang diangkat itu cuma warangku ke atas sih. Nggih, lah mungkin tetep wonten ngajeng penghormatan teng bathuk ngeten iki nembe. Nah, hampir ditinggal iki. Iki carane berarti pengangkatan warongko itu pemirsa tetap ada caranya, ada tata cara, tidak sembarangan asal nyabut mau nih Baro nggih. Mboten nyabut sembarangan. Iki nek di langsung ngeten iki saged. Nah, jadi tahap awal itu dipun rendam rumiyin nggih. Nggih, direndam. Direndam iki langsung diparing ngeten mboten napa-napa. Langsung dicuci mboten napa nggih. Mboten napa-napa. Ki searah, kedah searah. Oh, harus satu arah ya ke depan ya. Dan ini kok nyun sewu kok kedah searah jas putih maksudnya. Ya niki kan hormat kawitan kalih wekasan. Kawitan kalih wekasan. Nah nek etan niku wekasan, nek kawitan nek kilen niku wekasan.
ngeten mawon pun resik asih nyuceni ngeten mboten saged diparingi napa-napa alami. Kadang kan wonten ingkang dipun gosoki ngantos kersane niki niku malah merusak pamor niku. Rusak pamor niki. Nggih. Niki rusak pamor. Berarti tata caranipun kedah satu arah ke depan ya. Lah mungkin lebih di rendem ngeten iki. Jadi pencuciannya pemirsa itu harus satu arah, misalnya dari Gus? Pamor ya. Ngeten iki. Habis cuci nembe dipun rendam ya. Ngeten iki saged. Nah, niki namanya jangkung. Oh niku keris jangkung niku namanya. Jangkung niku lak tinggi Gus. Nggih, jangkung nggih jangkung cara priyayi pejabat ini namanya jangkung. Assalamualaikum. Kira kita searah sama. Oh ini sama gitu Gus. Jadi arah gerakannya dari belakang ke depan pemirsa. Tapi ngaten tok nggih sampun bersih nggih Gus. Sampun bersih asline bersih betul sah. Namanya kimia napa-napa niku rusak pamor. Pun bersih sini. Jadi pemirsa kalau asli alami jadinya. Yang suka nguri-nguri kebudayaan Jawa berupa keris, tombak, itu ada tata cara sendiri. Jadi supaya mereka tetap terjaga dengan baik, tidak merusak. Engkang niki namine Naga Kisi. Oh niki Naga Kisi lur. Nah, Naga Kisi. Niki Naga Kisi mohon direndam riyin. Jadi sebelum penjamasan terakhir itu pemirsa di semuanya pusaka-pusaka yang ada itu sama Mbah Ro pusaka totok. Pusaka totok namanya itu semua direndam. Ini tembami gadah tumbas siti sing teng totok-totokan ngoten niku secara digawet saged gambar. Oh kegunaannya niku nggih. Namanya pusaka totok pemirsa. Nah ini yang agak kecil lagi ini iki namanya cuntik warongko. Cuntik warongko ya. Memang bentuknya kecil ngoten nggih, alit ngoten nggih. Cuntik warongko. Nggih. Cuntik warongko. Berarti niku alami tas nggih Gus, sawise zaman dhisik rongko-rongkonipun nggih. Nggih tinggalane. Asine nggih angsale nggih. Mboten enten warongkone damel iki ambak. Mulane warongkone mboten kados tumbas asli damelan ki ambak. Jenis-jenis namung ngeten-ngeten iki warongkone. Nggih. Damelan ki ambak. Lah nek sing damelan jaman riyen kan ngeten-ngeten iki, enten sanggare ngeten. Jadi anten bentuke ngoten iki. Nek yang zaman dulu nggih angsale nggih wudo ngoten nggih. Niki niku pemirsa biasanya tahu ini kan bentuknya kayak putri. Oh, reca putri. Reca putri. Enten jamase saged mawon. Niku sami mawon nggih mungkin penjamasannya nggih. Sami mawon nggih dilebeti wonten mawon mboten apa-apa. Niki reca putri niki. Teng mriki saged. Reca putri. Niku sing alit niku napa niku Gus? Niki nggih anu Naga Kisi. Ini Naga Kisi sami. Naga Kisi alit niki. Tapi anten luwih niku bentene kalih wau nggih. Lho setunggal kalih 3 kawan gasa 6 7 8 9 songo niku sejenis biasanya sing ngagem niki para wali riyen. Malah para wali niku alit enten niku. Tinggi ageman mlampah teng pundi ngenten kan mboten ketinggal alit. Nggih. Luk songo niku nggih. Luk songo. Nah ini yang tadi juga Luk Songo pemirsa itu biasanya damel pengagemi para wali zaman rumiyin menika. Tinggalanipun. Nah niki Sriwuning. Sriwuning. Sriwuning kangge pengasihan. Oh ini Sriwuning pemirsa. Jadi kegunaannya untuk pengasihan ini. Segara Muncar. Oh pamor Segara Muncar ya. Terus rezekine gampil sama senengi tiyang. Jadi ini cenderung pamornya itu Segara Muncar. Untuk ininya kepengasihan. Ini Naga Pertala lur. Ini Naga Pertala niki. Ini kados kayak tongkat-tongkat. Ya, mungkin bisa saged dijamas teng mriki. Ini Naga Pertala. Setunggal-setunggal. Nah, sing niki niku kita tombak niku napa niku Gus? Ngapunten Gus. Ya. Apa-apa. Niki Mojopaitan. Ini jenis tombak nggih, Mojopaitan nggih. Niki Mojopaitan.
Nggih saged dijamas mawon dipendet keng niki saged. Sing ujunge mawon nggih. Nggih dipendet lah ngeten Oh, saged dilepas ya nggih. Lebete ngeten kan iki mboten kebek iki gentosan saged nggih. Nggih. Nah, aja paitan. Nanti dari beberapa wesi-asi pusaka niku nggih wonten kegunaan masing-masing nggih Gus Jamal nggih. Kegunaan iki ambak. Nggih. Nah, ini kok Gus ya niki tasih alami juga nggih Gus? Alami. Iki peninggalan zamane Mbah Bayan Suroinggil. Oh, pemirsa, ini malah ada kaitannya peninggalan Mbah Bayan Suroinggil. Jadi kemarin kita sempat membahas konten itu nggih Gus, pas peristiwa jatuhnya pesawat ini Suroinggil ini Mojopaitan juga sami nggih. Mojopaitan mawon. Wah, ini berarti usianya pun ratusan tahun nek zaman niku nggih Gus. Nggih, wonten zaman saniki wong kula panjenengan pun wis wani sampun lambah-lambahi kula panjenengan nggih pun sedo pun ngeten nek 300 tahunan. Wah, luar biasa. Kok zaman-zaman puri nek damel mampun pinten tahun pun turun pinurun mawon. Jadi ini usianya pemirsa mungkin malah sudah ada 300 tahun karena niki mungkin peninggalan dari Mbah mawon ngeten niki nek mendhet niki. Oh, itu ternyata bisa dilepas juga pemirsa. Nggih, nggih mendhet ngeten niki dijamas. Nanti terus dijamas dipun rendam ngoten nggih. Nggih, dijamas. Nggih. Nah, itu tutupnya aja masih kuno niku nggih, Gus ya. Ini anu napa niku sing didamel niki zaman riyen sejenis sungu kebu. Oh, malah sungu kebun niku nggih. Nggih, ini sungu kebu tutupe. Sungu kebun. Sungu kebu. Tanganane bisane ngeten iki kajeng napa niku kajeng jangklot riyen. Jangklot nggih. Nggih, jangklot kuat, jangklot. Tapi nggih kedah apa janganane kedahan niku napa nggih saged sanes sih kan gadah penjalan kiambak-kiambak. Oh, penyuwun dari kodamipun nggih. Oh. Jadi di situ pemirsa kenapa tadi kalau zaman apa namanya? Sekarang itu yang kita banyak lihat ya keris-keris itu yang bagus-bagus itu ternyata itu udah bikinan zaman sekarang, jadi bukan alami zaman dulu. Kalau masih zaman dulu ya masih seperti ini, jadi masih alam. Malah ini yang tadi dari tanduk kerbau, sungu kebu, malah nih unik nih gue. Terus nyuwun sewu Gus, ini tadi kan sudah ada beberapa proses napa niku direndam rumiyin ngeten niku. Satu persatu niki nyuwun sewu mau penasaran niki ya niki kenapa harus kain putih, terus kenapa harus ada kembang telon, kenapa harus ada napa niki bubur, kenapa harus ada pisang. Nah, niki nak pindah ke Mori riyen nggih. Mori niku kan lambang kesuciane kula panjenengan sami. Putih niku lambang kesucian. Terus tiyang duka teng jaman kelahan benjang teng wangsul tetep beto namine Mori niku. Oh nggih, kita konjur meninggal pakai niki yo. Lambang kesucian. Nggih. Mengko sing badhe disuceni nggih barang haji. Haji niku celot yang sing wonten nilene. Haji niku sing enten nilene. Dadi ngeten iki hajine ngeten nggih di awet dipadhesen niki. Niki ngoten nggih. Niku kodame rada rewel. Nggih. Kodame seniki rada rewel iki. Niki ngapunten kok kesane ya napa-napa. Niki tadi ada sedikit anu pemirsa tadi. Biasane niki setunggal kan dirubokke mboten purun, kedayan nderek tangi. Oh, ternyata lanang wedok niki. Oh, nggih. Ngapunten pemirsa, tadi ini sengaja insiden ini saya biarkan. Kenapa insiden jatuhnya ini apa namanya tombak? Karena ini satu jodoh tadi ditidurkan mboten purun gitu sih. Ini tadi kan mau menuju proses ini pemirsa apa namanya penjamasan juga tapi tempatnya belum cukup jadi harus diberdirikan. Yang tadi nggih di awet dipadi Wan kenapa sementing ngadeg. Ini jangan terpindah. Nah, jadi tadi ada sedikit insiden agak sebelum proses penjamasan agak sedikit kurang setuju kalau ditidurkan. Ternyata dia pengen berdiri tegak ya. Tidur pun ngeten iki berdiri purun sare nggih pirun ngeten kedah berdiri tombak. Oh, karena dia tombak nggih berarti. Wah, pengantin niku lambangnya tombak iring-iring ngoten niku kan ngiwanengen lanang wedok kesane berdiri. Oh, nggih. Jadi ketika tadi kita satunya ditidurkan karena itu satu jodoh tidak mau lah. Dia melakukan tadi kita nggak menggerakkan apa-apa pemirsa tapi dia jatuh sendiri karena pengen saya nggak mau lah bahasanya bahasa spiritualnya seperti itu yang kasat mata.
Nggih pun monggo Gus lanjut kalih. Monggo malih. Niki Sekar Telon niku supados telu-telune manunggal antarane pusaka kalih alam kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala niki Sekar Telon. Niku kanune nggih. Jaman riyen mboten wonten minyak antene minyak candu ngeten kangge pewangian kesanipun hormat para leluhur saha sing damel kados Empu Sunggi Ngadu-Werna ngoten niku. Niki namine takir niku wonten takir sengkala, takir sekarak, kalih takir peta abang putih kuning. Maksudnya niki kangge ngguak sengkalane, kangge ngeneke batose, kangge nyuceni badane kalih sing agem kalih sing badhe suceni niki wau. Tukarak hormat kakidanyang leluhuri umara mriki lah ngeten iki maksude sesajen kan ngoten niki wau. Nek gedang tangkep kangge nakepaken sing gadah kalih sing ngagem sane tanggem. Oh, kesane menyatu nyawiji ngeten nggih dados. Nek kelapa ngeten iki lambange bumi, isine iki suci. Dadi isine toya kelapa niku lambang kehidupan, kesucian kehidupan kangge penguripan tiyang salam donya. Oh, ya, jadi apa namanya, pemirsa dari masing-masing sesaji di sini, dari kain mori, daripada kembang telon, terus kenapa nih Gus, candu ya? Iya, menyantan. Karena zaman dahulu itu adanya menyantandu ya, kita pakai itu ritualnya. Terus kemudian ada bubur-bubur ini tadi, kemudian ada pisang yang tujuannya pisang setangkap ya Gus ya, untuk menangkap ya, akhirnya menyatukan daripada pusaka sama yang mau ngeramut ya Gus, yang mau memelihara cara ibu-ibu waktu itu, jadi biar menyatu pemirsa. Ini keluar terlaksanakan. Nah ini kita berlanjut lagi pemirsa, karena sudah proses rendam, kita berlanjut ke proses pencucian pusaka. Nah ini pemirsa bisa saksikan Mbah Ro melakukan ritual penjamasan keris. Nanti habis penjamasan keris, nanti beralih ke tombak. Nah, ini tahap penjamasan keris, pemirsa sudah menyaksikan dari arahnya dari bawah ke ujung, satu arah. Jadi ke bawah ke ujung itu juga tidak semata-mata harus begitu pemirsa, itu ada maksudnya dan ada maknanya. Kenapa harus hormat kawitan kalian wekasan? Kawitan kalian wekasan. Jadi awalan sama akhiran gitu. Jadi saya juga baru tahu nih ternyata maksud daripada penjamasan keris itu kenapa dari bawah ke atas, jadi awalan sampai ke akhiran. Jadi awal kita melakukan kehidupan di dunia ini apa terus penting nih Gus? Awalan kawitan nggih. Biasanya ngeteke nek keseimbangannya wonten biasanya nggih kalih warangkone purun berdiri. Keseimbangannya nek wonten lho iki mboten kok perkara yang ahli mboten niki kan keseimbangan zaman impurien sing asli ngeten iki. Jadi bukan masalah tentang niku wonten kodame ageng mboten saged ngan mboten nggih Gus. Mboten nggih, penting keseimbangan aslinya ini keseimbangan. Iki asline keseimbangan. Tapi kita sabar ngeteke ngeten. Keseimbangan alam. Jadi pemirsa, kadang-kala kan pemirsa pernah dengar pada berburu nyari keris bisa berdiri, keris ngadeg atau apapun. Sebenarnya di sini pun di Padepokan Surolawe itu ternyata menurut Gusnya itu keseimbangan ya Gus ya? Keseimbangan antara bumi dan langit. Keseimbangan antara bumi sama langit. Jadi bukan karena ini ada kehebatan keris itu bisa berdiri atau apa, kadang ya karena ini karena apa namanya? Keseimbangan. Keseimbangan, memang adanya keseimbangan. Jadi pulien yang damel pun disetel keimbangan. Jadi zaman dahulu empu pembuat keris atau ahli keris itu dulu udah nggak sembarangan bikin gitu berarti ya Gus ya? Di samping ada
ada ritual puasa, ritual tirakat itu juga harus benar-benar tahu keseimbangan daripada pusaka tersebut ya. Ini pusakanya getarannya rati banter. Oh, kalau habis dijamas gini energinya tambah kuat ya guys ya? Iya, itu nanti teke rada ngeder. Buatan purun ngeder. Ini tadi keseimbangannya wonten. Assalamualaikum niki Mbah. Ini tadi kita minta izin dulu supaya bisa berdiri lagi. Kan tadi energinya atau getarannya terlalu tinggi banget setelah kita habis melakukan penjamasan. Dan alhamdulillah nih bisa disaksikan pemirsa, keseimbangan ini bisa berdiri lagi. Tapi kan rodok galak iki pamore kan macan iki pamore. Macan iki rodok galak. ini pamornya pamor macan ya? Nggih, pamor macan niki napa niku geni geni mangkolat. Di pamor geni mangkolat. Oh. Iki rada cara tiyang gendro rada wibawane rada anu niki. Saged ngangkat derajat kewibawaan niku nggih. Nggih saged. Ya sini jane nggih keseimbangan ngoten niku. Mboten purun nek keseimbangan. Ini mboten purun. Biasane mboten purun ngaten nggih. Diri ngoten iki saged dipendetik ing pokoke. Keseimbangan asline. Mas sing ngeten iki biasa sing papak, nek sing ngiring mboten saged. Nggih. Keseimbangan. Tapi sing lima. Ya nek sini iki warangkane niki. Oh, ngaten nggih. Iki warangka. Iki slendenan jane mboten kok terus anane mboten. Nggih. Dadi sak judul sak omahe. Nek riyen nggih purun jumeneng kurang adat biasanya. Ini biasanya ya kurang. Nah, ini sing Sri Wuning iki wow. Sri Wuning bisa mawon. Iki mun dangu mboten dijamas. Ini hasil nek kuningan zaman itu nggih ngeten iki. Hasil ini masih banyak masih alami juga, iya Mbah ya. Alami. Ini pamore niki anu nggih geni mengkulat. Geni mengkulat ya? Iya, geni mengkulat. Niku kegunaannya zaman apa nek menika, Gus? Nggih kangge pengasihan, kangge gampang diremani tiyang ngoten. Yang pakai biasanya zaman dulu sinten niku? Tiang setri kangge usaha-usaha ngoten niku biasane gampang seneng tiyang. Sing ngeten iki lok songo. Nggih. Alit iki le para wali. Sing para wali kalau nggih. Nggih. Jadi ini bentuknya memang kecil pemirsa, cuman dia punya pamor tinggi, dia lok 9 itu. Lok songo. Iki wis totok. Nah, ini sampai ke kenapa kan mungkin pemirsa lihat tuh keris cuma pendek segitu, cuma sedikit. Keris totok. Itu keris totok nih guys. Kangge teng totok-totokan dan iki. Berarti notok-notok habis ngoten niku nggih. Nggih to. Niku pami lemah niku totokan ratusan kalih ditinggeni ngoten diparingi niki biasane saron niki saged tambah. Oh. Lemah siti. Jam khususnya damel siti nggih niku nggih. Sing niki naga kisi. Naga kisi. Naga kisi pemirsa. Nggih naga kisi. Jadi boten gampang karat nek ngangge jeruk nipis. Tapi memang syaratnya tuh itu nggih Gus ya, Bang Celon kedanten kelapa muda tadi niku. Nggih. Kalian kelapa niki kangge ngilangi niku karate. Telur kangge pewangine. Lah jeruk nipis niki kangge niku keasamane sing sejenis. Gampang tayang boten gampang tayang. Ngantos tahun bisane awet. Oh, kersane boten karaten ngoten nggih. Ya, boten karaten. Nggih. Itu maksudnya boten ngangge bahan kimia, boten alami nek penjamasan tiyang Jawi. Ngoten iki. Kalau tiyang kangge bilasi teng mriki. Oh, sing alit niku untuk pembilasan terakhir maksudnya ngoten nggih. Pembilasan terakhir niki samawon. Dibilasi. Niku jadi yang panjang ini pemirsa untuk penjamasan awal daripada keris, daripada cundri ataupun musika-musika yang lain. Setelah itu baru
ditaruh. Ya tadi kita butuh saat disucai langsung dicelup betul apa-apa. Oh, ngeten iki. Sejenis putri ya tadi. Nggih. Direca putri. Apa langsung. Nggih. Gitu. Kalau reca ini sebangsa mustika ngoten nggih, Gus. Nggih. Jimat mustika. Nggih. Reca. Namanya putri. Niku wonten keginane khususnya apa nek mustika ngoten Gus? Bahwa putri iki nggih kangge kedaton ngoten nggih kangge tiyang sadaya disalap teng laci napa teng kamar wonten mengikuti kiambak. Oh. Tapi tentunya nggih sampun dikhususake ingkang anu nggih ingkang beto ngoten nggih. Nggih. Jadi sekali lagi pemirsa di sini di Padepokan Suralawe ini aktif kegiatan penjamasan pusaka ini dilakukan setiap tahun sekali ya Gus. Dan itu pun kadang ada daripada baik murid ataupun bukan murid di sini yang punya relasi pengen dicucikan kadang datang ke Mbah Roy ini. Jadi sekali pindah niku Bucal Sukerto. Napa niku maksudipun Gus? Sukerto niku mbak sukere eleke awak kalih eleke teng pusaka. Dadi tersane balik suci malih Sukerto. Kembali ke suci ya. Nggih, Sukerto golek anu Bucal Sukerto Bucal olone sengkolane awak kula panjenengan sami sedaya niki. Jadi ternyata pemirsa pencucian ini tujuannya supaya membuang istilahnya sukre itu ya, nek suker itu bahasa Indonesia ini ku nggih regete nggih Gus. Nggih, Reget ya. Kotoran. Setahun sekali supaya lebih ini. Nanti untuk ritual tombak pun sama aja Gus ya. Iya sami mawon. Kalau cuma bedanya bentuk-bentuk anu mawon nggih. Nggih. Ini udah pembilasan terakhir semua pemirsa. Di sana garing Biar nanti ditaruh di atas mori supaya kering. Nanti setelah kering baru kita masukkan ke warongko masing-masing lagi untuk disimpan di suatu tempat yang memang biasa dibuat penyimpanan pusaka-pusaka baik pesiaji, pusaka keris maupun tombak. Jadi ini kita ke session terakhir setelah tadi kita semua udah penjamasan pusaka dan ini yang terakhir ke tombak. lanang wedok kedah diworke. Dan ini laki perempuan harus dijadikan satu pemirsa supaya tidak terjadi kayak tadi ada sedikit insiden istilahnya protes tidak mau lah kalau dipisahkan ya, ibarat kita dalam kehidupan sehari-hari pun ya udah cinta udah seneng susah untuk dipisahkan ya, nggak beda dengan karena pusaka ini juga punya kodam ya Gus Baro ya. Jadi dia juga punya alam kehidupan sendiri yang mereka sendiri punya aura mistis dan kodam masing-masing. Kita masih sama, tetap kayak keris tadi pencuciannya nggak beda, tetap masih dari bawah ke atas. Ane di anurin di napa niku ditelesi kalih iki jeruk nipis kalih duduhe klopo niki kesane karat-karate dical mungkin direndam. Nah, direndam betul itu kosok malih mungkin sampai dibilasi teng mriki. Ntar ditunggu riyin candle. Biar ditambah riyin ya. Jadi sembari kita menunggu rendaman tombak tahap awal pemirsa, kita sambil sedikit berbincang. Saya tak tanya kepada Mbah Ro tentang pusaka-pusaka yang dijamas kali ini. Jadi nanti untuk menunggu apa niku tombak niku nganu nggih Mbah, beberapa saat untuk menghilangkan kerak dan segala macam. Nek nyun sewu nek untuk tombak sendiri niku kegunaannya damel apa aja Mbah?
Nggih, sing Majapahitan ngeten niki kan kegunaane kangge jagi teng dalem. Oh, jaga rumah ya. Jaga rumah, kangge pager rumah Majapahitan. Wibawaan, pengayoman ngeten iki. Cuman yang mboten cocok biasanya gadah hewan ngeten niku lemune rada angel. Oh, kalau pemelihara hewan ternak niki neng ngitung biasanya ngeten zaman riyen, yang zaman riyen ngitungnya yang mriki, yang niki kempok mriki ngeten. Niki. Di Sri Jengkali Harjuna mangan ati dandang, ini nembe dandang. Jadi dalam kangge rezeki. Dandang niku ada nggih masak ada rezeki. Oh, dandang tunggu nyawa beto pejae sing gadah tombak ngeten niki. Oh. Iki gawate ngoten niku mboten ngetos pretung niki. Nggih. Dan dadi enten hitungane danten. Ngoten niki barang iki enten hitungane. Niki Sri Jengkali Harjuna mangan ati. Iki dandang kami mawon. Tapi tiba napa niku tiba Jengkali niku. Di kamar kita Sri Jengkali Harjuna mangan ati. Iki dandang iki penunggul tapi tiba dadang sami mawon. Penunggul. Sami niki jaler. Niki jaler. Niki wedok. Dibane niki. Yang jaler iku setri ya. Jaler niki wedok. Ngoten. Jadi itu sebenarnya laki perempuan pemirsa, jadi satu pasang laki-laki dan perempuan. Jadi kayak tadi ada sedikit insiden itu gara-garanya itu tadi tidak mau. Niki diitung ya saged yang mriki. Nek itu pusaka gampil kok para sedulur Sri Jengkali Harjuna mangan ati dandang tunggu nyawa. Sri Jengkali Harjuna mangan. Jadi tompo ini kangge dalan pangan. Oh, jadi tapi tipe penunggul niki, tipe penunggul. Penunggul kelasnya teng mriki. Ini penunggul. Dhuwur ya, Mbak. Itu tinggi niku. Kewibawaan. Oh, jamal kewibawaan ya. Pejabat-pejabat kan niki. Sing engko semake ya nggih. Nggih. Semake lebih ke pejabat ya. Nggih niku. Jadi ternyata ada juga pemirsa gimana caranya mengetahui keris ini apa sih pamornya, kemudian kegunaannya baji apa untuk apa itu ternyata nggih kalau mau nggih sing ngitungnya beto jari niku. Dan niki namanya niki lamopeh. Iki lamopeh. Niki zaman riyen jangkung lamopeh ini gadah Mbah Saridin riyen. Oh, Mbah Saridin. Saridin niku asline betul dari Saripudin. Saridin iki Saripudin gadah. Ini asal usulnya rumiyin nggih niku nggih. Zaman Purin. Iki damelan pu ngeten sing ngeten iki nggih jempol ngeten nek pirit. Oh. Iki damelan pu. Nah sing polos halus wonten pun boten pu. Oh. Nek pu kan damelan dipidhe ngeten iki. Oh, berarti malah kesannya malah ini lebih alami ngoten nggih. Jadi ngoten niku. Oh sing ceplok-ceplok itu damelan pu ngeten iki. Nah, ngeten iki damelan pu. Nek sing pun ukir-ukiran sing Jawa niku bikinan zaman sakniki grendoni ngoten niku halus sing malah mboten asli niku. Oh, berarti sing kang alami sing malah sing tidak beraturan ngoten niku ya. Ini kan namung dipidhe ngeten iki para empu yen. Nggih. Sing damelan pu sapa niki sik suwa, tuwa danten. Ah niki mpu sapa nggih damelane ya? Nggih, sapa. Oke pemirsa, ini beberapa tadi proses ritual penjamasan pusaka, mustika dan tombak daripada Mbah Suntoro. Jadi biar pemirsa lebih paham dan lebih tahu, sebenarnya ini bukan apa-apa pemirsa, ini hanya sekedar nguri-nguri kebudayaan Jawa yang kita melakukan penghormatan gitu Mbah Rogi. Jadi kita juga menghormatin lah peninggalan-peninggalan para leluhur, para pini sepuh, supaya kita tahu, kita paham. Karena zaman anak muda sekarang nggak ngerti apa itu keris, lo apa niku tombaknya betul banget sih Mbak. Atau saat menikah kan paling setidak kalau mereka sakit browsing atau buka-buka di channel Surolawe ini bisa mengetahui penjamasan pusaka maupun wasiaji ataupun mustika. Oke pemirsa, saya kira
matur sembah nuwun niki Mbak Ro. Jadi pemirsa saged mangertos niki napa kegunaan daripada ubo rampe nika, syarat-syarat menika kalian bagaimana cara menjamas pusaka yang benar sudah dijabarkan sama Mbak Ro. Oke, nanti kita bertemu dengan episode yang berbeda pemirsa. Sampai jumpa kembali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.